Dibor kaham jotono khulumbaikha, oroni phai manjak phainai okra chakra rokno bo chini Maidang Production bodolni wngwi chwng kha kaham tei khulumung yapharo. Kaisa awareness program khlainai hinwi phailaimani. Abono twiwi chwng drug tai chini HIV. O belai nangkukmani tabuk belai kheno important. Chini Tripura haste o oborok bangwi tongkha o bemar o. Tei o chaya bai gwdaljakmani o bangwi tongkha. Haini bagwi chwng obono kisisa lukurokni bwskang sana salainai hinwi tini oro phai sokphaikha. Chwng saiman tongo, tabuk thung o social media ni jora o khe khoroksa luku saimaya hinwi kwrwi saimano. Haiphano chwng obono jora jora o muitu khlai rwna bagwi obo hai khe chwng je sikla rok tongnai, je tabuk youth tongnai, je tabuk o social work bai gwdaljak, obo hai lukurok chwng tamo ma khlailai, obo hai khe chini lukurokni thani kok twnwi rwna bagwi, muitu khlai rwna bagwi obo hai khe chwng jora jora ma phai. Chwng saiman tongo, chwng nokthai nokthai thangkha khe tabuk yakhai ba chini Tripura hasteni maximum chini borokni bisingo tamo nukjak, chini cherairokni bisingo chwng nugo. Main khe chwng cherairokno chwng borok simi obo chengjak cherai le borokni phai nukhungni simi. Khorsa khorsa borokni nai ni family nukhung. Chwng a nukhungno abono important kok. Rwng bagwi puila phwrwngnai kwrwng, joto sai phwrwngnai kwrwng teacher hwnjaknai hwnkha khe ma pha se. A ma pha jani jani nukhungo nijini kaka phano wngna thun, mama phano wngna thun, dada phano wngna thun, je okra borok, borok, borok nukhungo no bini cheraino kaham khai phwrwngwi twi phaikha hwnkhe, chobwi twi phaikha hwnkhe, bini nukhungo bo phwrwngo, tei khoroksa nukhung bini cheraino bo phwrwngo, tei khoroksa nukhungo bini cheraino bo phwrwngo, bini nukhung, bini nukhung, bini nukhung jotono chwng thik wng thangkha chini thung hodano thik wng thangkha. Chini bosongno chwng dusi lai tonglaikha, bo bini bo thik khlaiya, o cherai bini phonani mwtwi se. Ba chwng chini nukhungni simino chwng obo bongno obo hai khe twi goli ma tangnai, first of all obo se number one. Chwng tangwi hwnmale khoroksani cheraino chwng phatsa bo sarakya, saibo maniya. Bongno bo chwng totally dusaro khaimaya, totally dusi maya. Je borok tangwi tini obo hai wng thangkha. Chwng okra rok asole chwng abono nugwi bo nukya hai khe salsa himwi phano tongo, abo hai khe nojor andaj khaikha. Chwng abono response rwliya. Tai chini ma phajwng je nogo okra chakra tongnai, nokni guardian rok bo abono kaham khe bono dabo bai khlai. Hingkhe chini thinang baisuk thanai, mainly hingkha hingkhe abo to chini backbone. Chini je cherai rok hingkha hingkhe to borok chini future ni backbone se. O backbone no jodi no bekreng se bai thangkha hingkhe to chini tamo tong sinai. Thinang ekdom andar gunjak.